fy Hunan Ynysu yn fwynhau. Dewch! Dydd Llun. Nesaf rydyn ni yoga, felly bydd angen newid. Nawr mae angen mat yoga. Barod! Rydyn ni am blannu'r blodau haul. Rydw i'n mwynhau gwneud triciau ar y trampolin. Nawr dwi'n mynd rhedeg gyda Beca a Dad. Mae'n bwysig i gadw'n heini yn ystod yr amseroedd anodd yma. Dydd Mawrth. Pob bore dydd Mawrth am 8 o'r gloch, rydw i a Beca yn gwneud sesiwn ymarfer corff gydag Erin, dros Zoom. Oherwydd fy mod i a Scarlett yn byw ar yr un stryd, penderfynon ni i ddefnyddio sialc a tynnu lluniau ar yr hewl, wrth gofio i gadw 2 metr i ffwrdd. Dyma fi'n gwneud dawns Kids in America gan Yti Mabusing. Rydw i'n hoffi coginio yn y gegin, felly heddiw rydw i'n creu lollipops yn defnyddio J2O oren. Nawr mae'n rhaid arllwys hyn mewn 4 cwpan. Nawr bydd fi wedi gwneud hynny, angen rhoi cling ffilm drostyn nhw a wedyn rhoi pren lollipop mewn. Nawr mae'n rhaid rhoi nhw yn y rewgell am 2 awr. Gwelch chi wedyn. Rydw i wedi tynnu nhw mas o'r rewgell a maen nhw wedi rhewi, felly mae'n amser i tynnu'r cling ffilm off. Nawr rydw i wedi tynnu'r cling ffilm off, bydd rhaid tynnu nhw mas o'r cwpanau yn defnyddio un o'ch cyllell chi. Rydw i wedi tynnu nhw mas o'i cwpanau. A nawr, gyd chi angen wneud yw bwyta nhw. Ta-ta! Es i redeg gyda Beca a Mam lawr i Cardiff Met Fields. Dydd Mercher. Heddiw rydw i'n creu cacen siocled. Yn gyntaf, cymysgwch 600 ml o dŵr berfedig, 150 gram o cocoa powder, 360 gram o self-raising flour, 2 llwy de o baking powder a hanner llwy de o bicarbonate of soda. Mewn bowlen gwahanol, cymysgwch 360 gram o menyn, 600 gram o caster sugar, 6 wy
a 2 llwy de o vanilla extract. Nawr mae'n rhoi droi yn y tiniau. Nawr bod fi wedi rhoi nhw yn y tiniau, mae'n amser rhoi nhw yn y ffwrn. Gwelwch chi mewn 35 munud. Nawr bod nhw wedi coginio, mae'n amser rhoi nhw at ei gilydd. Mae losin i mewn nawr, felly mae'n amser am yr haen uchel. Mae'n amser ar gyfer yr eisyn. Rydw i wedi creu y cacen gyda mefusen haribo ar ben, felly nawr mae'n amser ei dorri. Whoa! Gwych. Go. Blasus iawn Rhiannon, a dim soggy bottom. Smarties nice. Mwynhewch. Mwynheais i a Beca yn y pwll padlo. Es I a fwynhau lawr I Rhyd Woods am wac. Dydd Iau. Mae'n rhaid I fi gwisgo lan fel donna. Gobeithio bod chi'n mwynhau gwneud sialensau fel hyn gartref. Es I a fwynhau I seiclo. Eithon ni allan I glacio ar y stryd am yr NHS am 8 o'r gloch. Dydd Gwener. Heddiw rydym ni'n creu masg fel hyn. Yr unig peth bydd angen yw 1 handkerchief neu bandana a 2 bubble. A dyna eich masg chi. Mwynhewch! Rydw I wedi creu siop yn defnyddio Lego. Eithon ni I gerdded draw ar bwys y parc. Wnes I, Elfyn, Ceri, Lywyn a Elan quiz dros FaceTime. Diolch am wrando, gobeithio eich bod chi'n ffeindio digon o bethau I wneud yn ystod Hunan Ynysu. Ta-ta!